Hey, praise the Lord. Hallelujah. Kaklayo nagjoton kaham tongmay na nay. Joton sari kaham. Obong ke big two. Pade mo kam purong kisa. Ang kisa purong paitang wita. Hello ni. Hello. Hello. Mana uncle se. Pade ingke seng tini bahino kaiton kok sereng lai nay. Jadi kaiton kakaham. Bosone kibia, bosone yakaria. Oke, sengkaitan kok sereng lagi na, Victor? Oke, beto. Nang yang pasti nasuri dong. Naidi, Jisoo Kristo je klailang mani samung abong ka complete samung. Aratai kuno question klaijak nai kri. Bo belai ke hamzago. Mini hamjakmung ka pai flya. Hallelujah. Padeo sarik zora kahamo. Mini kok bai ke sengkuplong layana. Kaklay nang zoton kaham tong bai na nai. Tang malay sini kaiton ka kaham. Aboni bagai cung bahai na kaham sal brum brum. Fading kyo zora kahamo sengkai tu na hambai rui siang layana. Hambai kai tu nung hamzak mani bagai. Hambai kai tu nung khairok mani bagai. Nini hamzak mung pai flya. Nini khairok ma pai flya Lord. Ozora kahamafa nang freng di sung sereng na bagi tiar Lord. You are a perfect teacher. Hallelujah. Nini khairong ma de hamzang ma Ani lang mani syai kotorku. Kaito ni hamzak ma bini khairok masin lang mani slai kotorku. Hallelujah. Nini hamzang ma de khairok ma Ani lang mani syai kotorku. Ani kubai lobai manya. Ani kubai lobai manya nini mong se bebag ni slay kochu. Hallelujah. Sini kaiton kakaham abuni bagay seng sal brum brum kaham. Padi tini seng kaiton kok bay kuplong layana. Nini gana ni borok, nini jati masak, nini baya borok no bahay no siap klay ready. O kaito ni kok ketang kok no kenanan bagai. Tangihin male sengsar ko agai thang nai. Shal tal beba krai thang bai nai. Tong play nei bobo ani hingke answer kaisa no. Kaito ni kok se. Elam bago kong sejak. Tong play nei bobo male kaito ni kok se. Jati masak o sengsar nai thok don dolot bebak jeneng khati marok. Abo serap sani mangsi. Abo kamai thang bai nai. Tongruk nai sabo male bobo male kaitu ni koksi. Bai thang kaitor si misi. Be kaitor tong nai bini brusharok si misi. Hallelujah. Atong play nai kaitu ni koknon sung tini sereng lai nai. Abo ni bagai ibina hamzak mung sung buji syuk na ni nango.
benak khairuk mo sung buji shukdani nango norang mai baksal sapinai da zolote wisha norok obising na share bro khaidi te kubun rok no age borok bahai no kaiton kok sangi mantan nini khairong ma de hamjakmung ani langmani shai kotorku haleluya kaitoni hamjakmung bini khairukma absini langmani slai toru tangmule seng baithang o sengsara peplai phaimania baithang kaitor sengna sanamai bini alangma absini thani yafarir mani bagai sengteni kathang abuni bagai no elambago omah ke sao nangka sengsani shom honi sao nangka sengsani pohor honi sao baithang jishu o sengsani pohorong phakya te botchini bisingo sokpai mani bai tabuk sengo sengsani shom te o sengsani jati haika pohor ngi mankha abusini rangma sima haikaba talent ni jariya baithang jisu samung kaham khlai mani jari se singtini shom te pohor ngi mano dini kabangma borok sakna serayu ang chugya ang sia ang khlai manya nei phiaban nang saimandi jisu kristo nini bisingo tongo nang kaham se morok se shom te pohor se nang dini sangsar chakri gna haika mungsasuk celebrity haikaba mungsasuk aba haina simi borok borom ralainani haikaba respect ralayo phiaban nang saimandi nang jasuk kami bisingo pan tong teng nini nok shon ni panangra sideng bera kisik panangra sideng nang tomung no jisu kristo no as a subrai ne receive khlaijak nang saimandi nang belai morok se nang belai kaham se kathar se mazra grei se hallelujah sengsani rangbai gabangma jeng musung laimani thanglai shu haika mungsa paina musung mani paima layo tangna musung ma tangi malayo phiaba langmani malik le kaithono abono nang sengsani rangbai paimanya langmani bubagra abo jisu kristo no kaitor simino abono nang sengsani don bai paimanya Sawan bagainya rang tazi di ini samania kaham abo phiaba nang langmani malik abono nang sinina rangnai jepro nang langmani malik no siniwana saimana nang afro bebak no exhausting bai nai bebang no balancing bai nai kaituni mungsuk kusuk khalom saknai Elambago 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, 17, 18 omaka sao. Tong thok di ni sao. Suri shanmang tong di ni sao. Te bebago na hambai remang tong di. Borok tini rangla aji like belai ganang bongkha phiaba tong thok mung kurikya. Tong thok mung no naituk na ni bagai man na ni bagai mung sasuk phekplai nang mung phekplai sa mung no sahara mana laikya. phiaba soi tong thok mung rejoice aba borok tong mala subra yungo simisi tongo borok tini tong thok mung naitung nani bagai asa mung sitra namung sitra no phiaba soi tong thok mung aba buprunin thani sok phainai jepro jisu kristo no nang poito khlane bkhabai te bukhuk bai subra hini gosinai afrono soi a real joy nin thani nukjaknai Jeffro nang Jisu Kristo no sininai te bini as thani phai je slaijak mo akatal Jeffro sok payana afron a joy a khaksang ma a peace nin thani sok painai tamla 2 Corinthians 5:17 no srai sao tamhnai Jeffro Jisu Kristo bai khorok sak thansango katal phai sok pai honi sao kasam thangi pai honi sao
ketal tong thok mong abo Jisu Kristo ni jari simising lai tay mungsa nang phekplai nang mong phekplai samong te mongsa sek enjoyment disco tay nangya jaga Jisu Kristo simis reason nang tong thok mong ni. Hallelujah. Tini menei tong nani borong ni bagai belai tafeng kha tang mele busy pailaya. Fiaba menei mong sal brom brom nini logiu nang nango hongke Jisu Kristo simisa aboni lama. Hallelujah. Koroksa mazra belanya ni belai ke ustad nang khatau borok rok tangi henmale aslai jak mung phayani bagai tini aba hayang itongo. Te koroksa na belai borok sayang jak layo tangai asaya je nori tlang jakha asumsok je kreikha mazra je te kreikha khazak sen je sasui jakha borok saimanya. Beba Jisu Kristo je din kroso kanta bujagai paitha kok tam samale paitha kok it is finished ni sa paikha ni sa yes osungsani aje sumsok au kreikha Adam ni bising te je hapai mani borong thani wa kreikha aje chaya abu kreikha mazra abu kreikha bemar abu kreikha bebak no susai rezaka krei khlai rezaka. Hallelujah. Praise the Lord. Kasrang zagda. Tong thok zagda. Tong thok mung abon nas nang nai ni lang mo. Abo rang bai pai manya. Khaksang mung abon nang mung sasang ni don sompot bai nang pai manya. Abo Jisu Kristo simisi tongo. Aboni bagino. Ozi complete slaizak mung nang nango hongke lama abo Jisu Kristo simisi. A complete khaksang mung nang nango hongke abo Jisu Kristo simisi. Sini kaiton ka kaham bini khairuk ma pai flaya. Bini hamzak ma pai flaya. Bo belai ke hamzago sungno. Hamzak mung bini hamzak ma abo mung sassak bai sujak nai kare. Abone elam baga srai sawo bini hamzak mung belai ko thok ni sawo. Tambai sunai nang ama hai mung sassak sujak nai mani kare o sungsara bini hamzak mung ko thok no sunani. Belai kuar ni sawo nang boma hai pita to phaina kuar no sunani bagai kare. Belai kuchuk ni sawo. Belai kolok ni sawo. Abon khabang takote boksong. Naji sengsara mokol kai horei khonjo kai horei tamo ma thailai thanglai. Tension bolai lai seklai abo simin nang khnanai tomung nang a jengjalni yogoi phainani musung ke lama kaisano abo Jisu Kristo simisi. Nang je sekpane manage khanya na jaw sengsano nang manage khlai manya tangi himala abo nini ya phauya chukna hatai sengsani phan abo Jisu Kristo ni yago se. You can't manage because the owner of this world is Jesus Christ. Chukna ha te sengsani phan abo bini ya phause. Jini knowledge bororok ni knowledge by bororok muksasuk khlainya nai lew special but no it's limited. The unconditional love, the special one comes from Jesus. You can't manage this world because everything is under Jesus Christ. Awan bagino tiniasak hamyarok ngai tongmani tangai elambaga sajak tongo mungsa sengni langma jengjal hamya phaike abo kaitonaren phayo hne nengta sadi abo borok ni baithani musung masai abo so borok na hamya khlayo o baithani musung ma abo borok na hamya khlayo abo hamya phasingo tlango abon bagino poito khlaine rokungke
mokolbai tei nugmarok bai khe yapri sheya hani sabo boito bai si yapri sheo Jishu bai si yapri sheo abon bagai nyar sabmung bahai no tangsa norong bagi ang lehim ka Jishu ni logi Hallelujah ang leno gaiman ka Jishu ni lama ang le shawi man ka metang Hamjakmung lama Hallelujah Naidi jesuk pana nango sengsara kahamni acting khlaidi mania it's limited serapsakan paithang payo borok khoroksa sengsara saikhe rungsrung nabagi rohorjago ajaga press harjago mark kabang nadi haike nang next level ni admission mangla jepro admission mangkha jepro course complete ngoi to apro sajago no nang preparation kaham ke nadi tomun nang chakri man galakse nang pressure borok ni life pressure bai bang chakri kun mote mankha hai a chakri no khlainani bagai tension complete khlainani bagai haikaba thanglai suni bagai phiaba ang poripai khangke tasha satisfaction manana ang chakri mangka tasha relax ngana no ang kaija khatasha relax ngana no sarayeng khatasha relax ngana hante borok ni langmawo relax pas phailia satisfaction pas phailia debus tension nglaisio debus walai suk laeng laisio debus borok bai borok chal laisio Hamjakmung debus kreyeng sio Hallelujah Awan bagai na saimandi John 10:10 serai sajako shiko khogna ni phayo ni sao yes sangna time ok khogui tongo tabo rango khogui tongo langmao khogui tongo a khogmunga sike bangkha borrok lege lengjak laikha tabo abo ba haboni bagai sibla no khognai tongo nin langmao kaitor bai je time spend khaina nangmani a time no tei kubun jaga borok khogjagai tongo kaitono lobnani hambairena suri sanana time tei kubun bai khogjagai tongo yes nang khogjagai tongo ang mabai sapan dagai bujagya khobla hani manu nang but nang daily dagai bujagai tongo nang daily ni nukhong siko khlawi tongo asiko duglam sbai phailia tabu asiko duglam sbai phailia Asikok belai sian genangka nengsi sinia saimenya khogjagai tongo jora khogjagai tongo halo khogjagai tongo rang khogjagai tongo temaya temake Piaba Jesu Kristo ke khognani bagai phailia langmate satisfaction life ranan bagai se phayo hallelujah haibana kabang ma borro Jesu Kristo는 뭉크나게 탐시 가자고 능 가자기 판마노 no problem 탐 클라이나이 라마 하니 고시마나이 보시미시 랑마 하니 고시마나이 보시미시 고보이 하니 고시마나이 보시미시 사보똥 따북 삭조라 앙노 고보이 앙노 라마 앙노 못항나 하니 고시마나이 사보똥 따북 삭조라 no one Malik simino abono gosimano proza kun dino ang malik ang langmarnai ang lama ang muthangna ni gosimanya malik ni sini thani simisaba authority tongo a authority samni jagona Jesus Christ ni jagose Hallelujah Praise the Lord Subrayung kai to ni thani nok tang nei rok borok hamsa sak ni chao
Subrayung kay torani thani nok tang nai ro leng lai mang tong nai boni saklomo Subrayung kay torani thani nok tang nai ro leng lai mang tong nai boni saklomo Hallelujah nang leng lai tong nam musung a khak sang man nam musung kan ke abo Subrayung thani nok tang ke simin na abun mani manai ang shanai Subray se ani tong fa bono se ang kham thuyo Hallelujah bini shwariro nono bamsana Holong shaka klayate Hallelujah Sorgani thousands and thousands angels Sino protection runani bagai Kati runani bagai Hamiani yagni kati runani kahamot tonani bagai Always ready A protection, a high class protection A mighty power protection Nung menanggung ke Awal lama kaisano Yesus Kristus Hallelujah Sibuk sinrai Mersamayo Hallelujah Ini to lamang Tong naise Hallelujah Sini kaito belain kaham Kumunyo bo belai ken hamzago Sabo Baitani sazlano Te khoroksono mo thangnani bagi rebi mannai to Abo Jesu Christos imisi osangsaro phayo kaitor dagi mani bagi kokkhna mani bagi kaitor basaka hamzaka singno baithani sazdrano rohorka Mini mungsa mazra se kre bad nono ano save khanyani bagi ahamir yakni phyognani bagi ahamyana bor rozoina ka goshuina ka Hallelujah Basong belai ke hamza ko Abuni bagino Abini klailang mani samong a perfect samong Abun nung masay mandi Nini mazra chaya 2021 bisini slai sekano Yesus Kristo nakari reka Nang tabo nakar zakse Nang tabo kaham se mazra krisi Nini kebang mas hamung sidra klaijak tongi mano Boksi dia bono Nakari reka kaito Abano muito klai guilty ngai oklai sawoi Aro klai ta tongi nang yapri shape haidi Tomun nang lama himi tongpro ni miskin nang kangke haika mungsa sa harpeng nang kangke nang abano logi tu faya nang abano suklai rohoro Hallelujah Pogdi ya chaya no ya kare kabudi kata langma Yesus Kristus ni thani tongo alangma se ya prisha paidi Kaitor ng kaham Kaitor ng kaham Ng sưng no kaham klai reka Zishu ng kuboy Zishu ng kuboy Nang sưng no kuboy klai reka Hallelujah Naidi pohor keri hingkangke andra gunara tomunu himkeseng hakor nugiani bagai hakor klai nani chance tongo Aboni bagai na kaitor busuk kaham naidi
Ani kok ni yakung ni cati te lama ni pohor ni sau. Yes, kai tu ni kok kha sini yakung ni cati te lama ni pohor. Bobusuk se kaham nai de hai ni sao tomung nani kogo tongkhe nung yapri shanai himnai yapri belglak ni sao. Birnai hapan kangkung rebai glak ni sao. Busuk kaham kaitor. Bobusuk kaham kaitor ang ni bagi coba klai tongo nung nilar ke simis tong di ni sao. Bobusuk babu kaham nai di. Bosungno yapri sur serna na ya nung nilar ke tong ni sao ang ni bagi himi tongo. Nung nilar ke tong ang ni bagi klai tongo ni sao. Bobusuk babu kaham seng kemazak tong mani. Lat hati rifriglia bosungno. Manma logo logo no kebagai bangra saka seruzui nasu. Haleluya. Belai ke Hamza gosungno. Yes, bo belai ke Hamza gosungno. Haleluya. Kaitun Hamzak mau belai ke bang. Subrai Seani Merah merenai kaham Subrai Seani Merah merenai kaham Hai ke anilang ma bialok laya Lango ke kraha faro Hai ke anilang ma bialok laya Lango ke kraha faro Haleluya. Mini bengma mini latha Dong tho reflyo Ari rok fai fru anis kango kalai Sobrai sini merah merenai kaham. Haleluya. Yes, kaitor sesunu merenai kaham. Bini meregma apa belai ke safe tongaro. Ada matang jakmung tongo. Ada keplai tongo. Ada selai jakmung tongo. Science oma hai keno sengnogo zara science tong nai ro hai ke sengjo to no abun nogo 10% 12% chini pokrok no use khlai man manu baise tini bororo space o thango airplanes namo ti kamang ma invention sengnogo aga kai tora 100% brain sengor mani abo use seng khang ke sengro sogui mani na kai to besek hamzak sengno nai di besek morok ke sanam ka 100% ni 10% use khaima bai se senga sik wana ma singsa tongkhor nugui tong hai ka ba wana ma singsa kabang ma wan sugui manya hai nugu haleluya apuni bagino te perfection sing thanani ke kai to no sing dango Debu selai jak musini lango nango hungke jengkai to nango. Haleluya. Kethang bini zarai siseng. Langma bini zarai siseng manai to.
mai seng bori simis mano thairana ni phan bini yago se bo thairana i bosse mui kuthang kabang manang kai mano hamrana i bo thairana i bo bosse blai jesubon homong thang tong bo thai kering ke no bo thai nang na malik bosse sabuni bagi nazara ka hamon rok jo tonon hambai ma ya faro tang male rok joya oi khnai tong mani bagi jini kai tersana hamjago dini obon long thani message khasrang di tong thok di tangi male jisu kristo nini baga sungsaro phaikya te bo cross thikya bo thimani bai nini ani chini jotni sumsok nakar zakka hamya krikha kaham edangkha khajak tongmani sing pyok zakka saljak tongmani sing gana sokpai pika kaitono sing kaitono hni nungnani phan kri tongmani tabu sing kaitono babu hni nungi mankha kaitoni gana sokpai kya kaitoni busangi mankha amol brumni langmana sing receive khlai mankha aman bagi tong thok paripal kya kaitono hambai relayana te tripura haste tripura ni joto borok no kaiton thani ya falayana thank you lord nangol zora ka hamra mani bagai afa osung san nini singka batir prahaste nini no lo orani borok nini mangsilo tama shikla tama kaizak tama chakra tama charai bebak nin thania faru wansuk nung sitrani yak ni fyoge kahamo toni manai nung silo slaizap muri nai nung silo kaham nai nung silo otir prahaste nin thania faru lo bak nin thania faru lo angobon poito klayo nini thani mungsa sug ya farke aro hamya imya kaham simisego aro shaitan kaplaing phai manya lo ang abon poito klayo tir prahaste mungsa hamya kaplaing phai manya tai nang se bugra nang se maligo tir prahaste ni bebak nin thania faru lo bebak nin thania faru lo je nai tong nai barong shaka nang hamari khlai kya barong nang bless khlai kya lo nang anointing ba kuplong khlai kya tending katal revelation ri prang ka norab ni bage hambai lo bebak nin thania faru bugra jisu nin mungbai sa hambai ri shan amen ading tinasa nang sitang ang zora man ke phai pin life o tikai tin kok wesen kuplong lai ne amen